Añára Rohingya Islami Mahaz. Incállah, añára Arkanor zobinot Allah taala añárare golaiyé. Hotodin foijjonto Arkanor zobinottún ala no zaibo, incállah, zotodin niki Arkanor zobinor mazé Islami hélafot kayem no óiye, incállah, etodin foijjonto Arkanor zobinor mazé añára, añára ducmon kafer ókkol loi, incállah, añára lorai goríbolla toiyar. Añára Arkanor zobinor mazé ei betto cúndor goró. E zabotiyo, añára zetodin añára Arkan no fai, etodin añára Arkanottú bair no ói. Allah basai raikle, Allah añára hoyate rakír buli hoile, noóile cóhid, noóile gazi. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Islami Mahaz Arkanor zobinor mazé dhúki, zetákkal foijjonto añárar maa boinaindor bodola loi no fari, zetákkal foijjonto Arkanor zobinor mazé añárar maa boinaindor zulum goijjé, añárar maa boinaindor zulum goijjé gura gura masum ókkolore furai di félaiye Arkanor zobinor mazé. Toi zetákkal foijjonto inor bodola loi no fari, etákkal foijjonto añára Arkanor decóttu bair no óiyum. Ar Arkanor zobinor mazé zun Arkan Army asé, terrorist bagi asé, inore mari mari ere zetákkal foijjonto añára dec hásil gorí no fari, etákkal foijjonto añára Arkan decóttun no noliyum. Añára honodin añára otonor sair no aiccúm. Añára zetodin añára hók loi no fari, etodin añára Arkanor sair no dim, etodin bagire sair no dim añára. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Islami Mahaz, añára Arkanor zobinor mazé kodom di, incállah, fura din. Añára de asé zetodin añára kolimar jhanda, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ibá duniyar mazé zetodin foijjonto Arkanor zobinor mazé añára ibá kayem gorí no fari, etodin foijjonto añára endilla jihadore salu rakím. Añára de asé maa boinaindor bodola, endilla gura masum bacca ókkolor bodola loibolla. Añára zetodin añárar hayat asé, kiyamot aiyé foijjonto añára ana baba sol, nosol beggúne de asé jihad iyanore kayem goríbolla beggúne dua gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya Islami Mahaz, añára Arkanor zobinor mazé goli de sirif ekkán mosjide. Ze mosjid óile añára nizor maa boinainor nirzaton sói no fari, Arkanor zobinot goli de imanor jozba loiyóre Arkanor zobinot goli de. Mog bagire hono halotor mazé añára eddur foijjonto cúri no diyum, zetodin foijjonto añára nizor maa boinainor nirzatonore ki bodola loi no fari, hetodin foijjonto añára Arkanor zobinor mazé goli de hísabe ar no niliyum. Mogor goli de Allar muhabbotor sáte goli de nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mirazdar boni aró zendilla nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam matár mazé luwar tufi golai hendilla añára yó mori zaile jihad goitto ki gazi bonile moriyum, hazi bonile moriyum, há mokkan mazé jihad cóhid boniyum, cóhid ola boniyum, añára Arkanor zobinottú baháir no óiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Landi Islam Mahfuz fua. Tará zetókkol naki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de Islami Mahazor fua. Añára óilam de Arkanor zobinor mazé. Honó halotot mazé Mog bagi hoóde fera sára sári no óibo. Zetodin naki añára nizor oton hoóde iyanore kayem gorí no fari, etodin. Añára sirif Allar muhabbot, jonobe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor muhabbot loi añára Arkanor zobinot aiccí. Maa boinor bodola loibolla. Honó halotot mazé Mog bagi hoóde iyanore sára sári no óibo. Assalamu alaikum. Incállah, añára Islami Mahaz, incállah, añára zetodin foijjonto Arkanore kobza gorí no fari, etodin foijjonto Mog bagi inore sári no diyum, incállah.